Alabanchik lliw churinkuna. A su nombre. A su nombre. Vamos, niyku huktawan sunqumanta. En las luchas, en las pruebas, siempre estás a mi lado. En las luchas, en las pruebas, siempre estás a mi lado. Chuya Espíritu, yanapaykullaway. Kawsaq Espíritu, kallpachaykullaway. Waqaypipas, llakiypipas, qam Diosllay servinaypaq. Waqaypipas, llakiypipas, qamllay servinaypaq. Como siervo valiente, no seas tan rebelde, como las hipócritas. Hay que ser vencedores, como siervo valiente, no seas tan rebelde, como las hipócritas. A su nombre, pueblo que vive, pueblo que alaba, alábale a tu Padre, gloria a Dios. Vamos, alábale. Vamos, pastores, ministros. Alábale con todo lo que quieres. Que se sienta el desayuno, hermana. Cristo que vive. Ya viene Cristo, ya viene Cristo, ya viene Cristo, ya viene Cristo, en las nubes blancas, ya viene Cristo, en las nubes blancas, ya viene Cristo. Prepárate, hermana, prepárate, siervo, prepárate, hermano, prepárate, siervo, en las nubes blancas, ya viene Cristo, en las nubes blancas, ya viene Cristo. He aquí el Señor viene pronto por su iglesia preparada, por su pueblo preparado. Prepárate, prepara los pueblos de Dios. Ya viene Cristo, ya viene Cristo, en las nubes blancas, ya viene Cristo, en las nubes blancas, ya viene Cristo. Prepárate, siervo, prepárate, siervo, prepárate, siervo, prepárate, siervo, en las nubes blancas, ya viene Cristo, en las nubes blancas, ya viene Cristo. A su nombre, pueblo que vive, pueblo que alaba, alábale, porque Él está aquí. Dice su palabra, Él habita en medio de su alabanza. Creyendo en esa palabra, cántale con todas tus fuerzas. Aleluya. Adelante, Pastor Ángel Castillo. Pastores, ministros. A su nombre. A su nombre. Gloria a Dios. Adelante, iglesia. Jesucristo. Amén. Gloria a Dios. Vamos a pasar con nuestro pastor. Vamos a dar tres glorias. Amén. Al Padre y al Hijo y al amado Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bríndale fuertes palmas. Amén. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Ahora vamos a pasar inmediatamente a la oración con el hermano pastor Julián Soto. Ahora sí, hermano Chico, ora. Gloria a Dios. Tayta Diosman humillakusunchik, takiykusunchik mas kay Diosta, mas kay Dios. Gloria a Dios. Mas kay Diosta, mas kay Diosta. Mas kay Diosta, mas kay Diosta. Orqopipas, qasapipas, mas kay Diosta. Chiripipas, wayrapipas, mas kay Diosta. Aleluya, gloria a Dios. Mas kay Diosta, mas kay Diosta. Mas kay Diosta, mas kay Mas kay Diosta, orqopipas, qasapipas, mas kay Diosta. Soy asara nispaykiqa. Soy asara nispaykiqa. Punku wichqakuruptinmi quitarunki. Punku wichqakuruptinmi quitarunki. Humillakusun, hermanoykuna. Padre amado Señor. Gracias, Señor. Kay punchaw, Señor. Huñuykuwachkankikuraq kay llaqtaykipi, Señor. Gracias, papá. Mayna maynatam taytay qam kusikunki kay llaqtaykipi. Huñuykuwankikuraq, Señor Jesús. Pero ñuqayku iñiqpuraqa taytay qawanarikuptiykuqa, Señor. Maypitaq ñawpaq iñiq wawqi paniykuna? Taytay, qampaqa kutimunayki kayllañam, Señor. Qampaqa taytay hamunayki kayllanam, Señor Jesús. Dios mío, Dios mío. Yo doy la gloria, Señor. Churillaykim taytay kaypi kallaniku qayllaykipi, Señor Jesús. Qamyá taytay cada uno churikikunapa sunqunman yaykuykuy. Dios Padre Santo, qamyá papá sunqullaykuman yaykuykuy, Señor Jesucristo. Padre amado, Dios mío, Dios mío. Qam papá ayudaykuwayku, Señor. Kallpallaykitam necesitaniku masta y masta, papá. Atillaykita masta masta ñuqayku necesitaniku, Señor Jesús. Taytay qamyá papá kay ñuqaykupa chawpiykupi sayaykuchkanki hinaspayki cada uno churikikunaman rimariwayku sunqullaykuman yaykuykuy. Churikikunapa sunqullanman yaykuykuy como doble filo espada, Señor Jesucristo. Qam papá esfuerzawayku, qam papá kallpanchawayku, basta basta papá, Señor Jesús. Mañakullaykim gracias nispa. Dios mío, Dios mío. Señorllay Cristo Jesús. Aleluya. Santa Rosa. Clamamuykiku, Señor Jesucristo. Clamamuykiku. Qamllamanmi Taytay valuykamuykiku kay punchaw. Yapamanta qampa chuya simikita rimarispa. Qampa simillaykita yuyaymanaykuspayku, Señor Jesús. Dios mío, Dios mío. Ayúdanos, Señor Jesús. Ayuda, Padre. A ti necesitamos, Señor Jesucristo. Ñuqaykuqa papaqa muniku kay lugarmanqa. Niyuqmi, Señor Jesucristo. Wakinniykuchaqa muniku, Señor Jesús. Sasachakuypa intusqa. Wakinniykucha taytayqa muniku problemapa intusqa. Wakinniykucha taytayqa muniku iquyaypa nanaypa intusqa, Señor Jesucristo. Mañakuyki, papá. Gracias, nispayku. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Santo Espíritu. Qamqa palabraykipi niwachkankiku. Mateo 18:20. Ñuqaykupa chawpiykupi sayaykusqaykita. Umaypim huk iskayllapas huñunasqa. Chaypa chawpinpim ñuqaqa kachkani nispa niwankiku, Señor Jesús. Chaymi taytay ñuqayku qayakuykiku. Creyniyku confianzaykum kachkan kay ñuqaykupa chawpiykupi kasqaykita, Señor. Padre amado, Señor Jesús. Papá, nadallapim rimarimuni qampa sutikita. Kay kurtu rimariyllawanmi taytay mañarikamuykiku kaypi churillayki. Llapallayku uchuypas hatunpas warmipas qharipas, Señor Jesús. Gracias, papá, gracias, Señor, gracias, Santo Espíritu, Señor Jesucristo. Aleluya. Amén. Amén. Vamos a glorificar al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Gracias, kachun Tayta Diosman y ñuqawanpas chaykamalla. Gloria al Señor. Muchas gracias, Taytanchikman, hermano. Amam chay santidad nikichikta perdinkichikchu. Tranquilo, orakurunchik, sumaq rimapayarunchik, Señorninchik hina santificakuchkanchik. Pero yanqapiñataq ama, hermano, desordenakusunchikchu kikinchik. Gracias Taytaman kachun. Inmediatamente kunan tiempo alcanzawachkanchik, pasawachkanchik, palabrakuna yachaykuymi, hermano, huk mikuykuymi. Chaytam solamente manas uyariyllañachu uyarina, sinoqa mikuypañas mikunanchik yachakun palabrataqa, hermano, hermana. Amenchu, hermana? Pitaq mana almorzayman invitallawanchik sunchik hinaptin anañuqa rinanñachu nisun. Chaynam yarqaypi yarqachikuna kay santa palabramanta, hermano. Chayta nin, amaña uyariyllaqa uyariychu, sino mikuypa mikuy chay palabrataqa. Gracias, Señor mankachu. Entonces, kunan qayaykamusaq kay clase separadapi kaqkunata. Allá, perdón. Ari, candidatokunam iskay kachkan. Papa, kay ñawpaqmanña pasaykamunchik. Candidato de bautismo. A ver, pasaykamuchun, hermanunchik Emerson Silvestre Yalo. Huk. Hina qipanman, hermana Paulina Laimi Taypi. A ver, hermano Yaykuna. Ahora sí, chaynataq, hermanollanchik bandakunawan rinqa kay bautizakuq. Karu karutaraq, pues capaz rinqaku. Gloria al Señor. Taytaman kachun, gracias, ama manchakuychikchu. Señorwanqa rikichik. A ver, a ver, a ver, mamá. A ver, a ver, hermano Emerson. Ahí está, listo. Ahora sí. Entonces, ñachu kachkan listoña, tónica. Compañaqnin, hermano, compañaqnin, warmikuna, hermanakuna, diaconakuna. Rik siempre riki ricin lluqsimuqta rik tapaykunchik rik brisadallawanpas. Chayta mama yachankichikña punta kaqkunaqa. Listo. Entonces, hermanollanchik, ministro Nicolás rinqa bautizakuqa. Amén, hermano. Chaynataq hermanollanchik bandakunawan. Alguien rinmanchu ayudante con hermano. Yo solo nada más, hermano. Allá, ya jamón de ordena mi papá. Entonces, chayna, ya está listo. Entonces, hermanollanchikkuna lluqsinqaña, chaynaqa kanan kaypi quedaqkunataña qayaykamusaykichik. Hermanollanchik la separadapi pastores, qalay liderkuna rik, pastor obrero kaqkuna, aún diácono, no sé. Lliwta rik, hay veces iglesiapi servikuqkunataqa riki yachachiwananchikpaq hasta tesoreros, no sé quién sea. Entonces, paywanmi kanqa hermanunchik Kevin, ¿no? Yaranga. Michael, allá, entonces, huk manutaruspa rik. Michael Yaranga. Entonces, chaynataq adultos, adultas, warmi qhari, mama taytakuna, hermanunchik Ángel Castellonga. Chaynataq hermanunchik joven y jóvenes, iskaynintaq hermanunchik Juan Carvajalwa. Niños y niñas, iskaynintaq hermanunchik Pastor Máximo Palominowa. Listochu manachu hermanay? Manaya amén ninkichikchu hermano. Manam. Chaynachu pipas imata qaraykuwaptinchikpas upallalla chaskirus mikurus hina plato pigarus pasakusun. Chayna hinawanmi chay rikchan hermano. Claro, señor hermano. Gracias, Señor. Ahora sí, nispam riknina. Gracias, Señor. Ahora sí, nanga. Ya. Primer lugar ya, hermano. Hina kayllapichik papaykuna kanqa adultokunaqa rikicha. Sí, aquí nomás, hermano. Ya, kayllapi kanqa. Adultos y adultas. Adultos, adultas. Kasunchik kayllapi. Kanqaku, hermanunchik pastorkuna. Horañataqmi kachkan solamente hasta 12:30. Antes de 12:30 puñukamusunña. Kaypi, hermano, ña quizás kanqa entregaykuna chaykuna nananchikpaq riki. 12:30 nin kaypi. Gracias taytaman kachun qayamusqaykunaya. Papay, mamay, hatarichik hermanos qayamusqaykuna. Ahora sí. Ahora, hatariykuchik orakuykusun lliw lluqsimunanpaq. Taytanchikman recomendaykusun qalay kaypi trabajaqkunata. Taytallay, Señorllay. Gracias, Padre, gracias. Qamya papa kanan punchaw. Kay bautizakuqkunatapas, kay yachachikuqkunatapas, kay uyariqkuna yachaqkunatapas ayudaykullawayku Santo Espiritullaykiwan. Papay necesitaniku punim qampa rimaynikita kay sunquykupi takyachikuyta. Imapaqcha valinman taytallay hinalla hamusaq hinalla kutiriptiyqa. Santo Señor, gracias nikuyki, chaynaqa papá lluqsiykunqaku qalay kay qayasqakuna. Orakunikum Señorllayku Cristo Jesuspa suma sumaq sutillanpi. Padre, Hijo, Espíritu Santo. Amén. Glorificamos al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Gloria al Señor. Gloria a Dios, gloria a Dios. Ahora sí, kananqa lluqsiykuruychik qayamusqaykuna. Hermanonchik adulto, adultallañam kaypi queda. Wawakunata qalayta, jovenkunata qalayta orgullaychik. Profesorkuna. Gracias, Señorllay. Ahora sí. Ya wawakunata mama. Wawakunatam puntata kamachikuqku. Bibliachantin, ofrendachantin nispan. Puntakuna rimaymi chayna kaq. Ofrendachantin. Kanqataq riki Biblianku. Entonces chaynata riki wawakunatapas kachaykunkichik. Gracias taytaman kachun. Chuya Señorninchikpa hatun sutinpi kunan horas listo. Listollaña. Chayta rimanku cucharachantinña mikunanchikpaq. Listo mikuchaykuspaqa riki ganas, kallpasapa. Hermano, cuando kallpasapa espiritualmente kasunchik hinaptinqa, diablopas hermano atikunchuqaya. Ñuqam hermano tantota diablowanqa cara a cara peleaq kani hermano. Chaymi hermano hasta campopi tupanakuruni hinaspapas sikunakupi hapinakuruniku hermano. Ciertompitayá manayá sueñoypichu hermano. Huk tiempo chaynarika hamuchkarani. Hinaptin huk manyasqachapiru puntaypi yaqa kay poste sayay sayakuchkasqa negro. Ahora sí kunanmi ichaqa sí pero sayki. Hapinakuruspa taytallay qunqaychap talonpi haytaruptiy ankallanpa siqakuykun hermano. Pawaykuspa haytaruni umapi negrota. Taksalla kuchis ichucha pampapi kasqa ichuchata yaqalla pawaqpaq haytarusqani hermano. Así es hermanollay. Ya, papá, pasakakamiña ya. Ya, hermanollanchikwanñam, no, hermanollanchik Ángel, kaypi ña tarikun. Ya, gracias a Dios. Entonces, listo, paywanña, hermano. Ahí está, papá. Hola, hola. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermano. Wañuqkuna, buenos días. Buenos días, gracias. Sayariykusun. No sé si papá, este púlpito me lo pueden llevar más adelante, un favor. Un poquito adelante, córrelo, hijo, para estar más cómodo, si no. Ahí nomás, excelente. Suficiente. Sayarisun llapanchik. Sayarisun, sayarisun. Sayari, mamá. Kaykunaqa técnico-ñachus. Sayarisun. Y más puntaman asuykamusun. Estamos en vivo y en directo. Imaynama kayna vidanchik kanqa. A ver, ya warmikuna, mas puntaman avanzamuy. Ya, kasukuy. Avanzamuy mas puntaman. Sillantin, qipintinpas, igual qamkunapas, mas kaylawchaman huñunachakaykamuychik, papá. Diferente mi enseñanza kunan kanqa. Qipapi kaq, con todo respeto, avanza. Listo. Mas puntaman, kay chawpipi kaqkuna, avance. Gracias. Apurawman mamá. Chay qipinkuna, qipintinchik ripunmanku karqa. Dejaykuspa ya, hawanpiñapas tiyamuychik, avancen. Apurawchallaman. Warmita yaw. Avanza, hija. Kaymi último wata Chupqaman hamusqay. Manaña masta hamusaqñachu. Así es que papá, mas puntaman avanzamuy con todo respeto. Mas puntachaman. Ahora sí, sayarisun, orakuykurusun. Levanta la mano. Orakusun. Gracias Taytallayku. Gracias Dios. Chiqap Taytayku, qam kanki. Simillayta qapiykuy. Yapamanta palabrayki rimariykunaypaq. Kaypiñam sayaykuchkani. Ladoykipi, Señor. Qamyá rimariy llaqtaykiman munasqaykiman hina. Gracias nispam nimuyki. Hatun Dios, kuyakuq Dios, amoroso Dios kasqaykiwan. Ñawillayta hapiykuy, simillayta hapiykuy, palabrayki rimarisqa kananpaq. Gracias. Puñuyta pisipayta asurichiy qampuni. Gracias. En el nombre de Jesús. Amén. Gracias. A su nombre. Poquito vas bajar ya, hijo. Muy bien. Kichaykusun Biblianchikta. Último tiempomantam rimasaq. Imanaña masta kay temata tocasaqñachu. Yapatawan rimariykusaq kay temata. Chaypaqmi kichaykusun Tito, capítulo 2, verso 13. Y brevilla tiemponchik kanqa. Pero sayarisun con todo respeto. Señormanta palabranmanta yachaykunanchikpaq. Manañam rimaymanñachu ni matrimonio, ni hijos, ni papá, ni mamá. Tiempota qawarini, punchawta qawarini. Kunanqa yachasun último tiempomanta preparakunanchikpaq y alistado kananchikpaq. Amén. Gracias. Leí-kusaq 2:13. Tito 2:13. Aguardando la esperanza bienaventurada y la manifestación gloriosa de nuestro gran Dios y Salvador Jesucristo. Una vez más, aguardando la esperanza bienaventurada y la manifestación gloriosa de nuestro gran Dios y Salvador Jesucristo. Tiyaykuychik. Tiyaykuy. Gracias Diosninchikman. Apurawchaman tiyay. Kimsa transmisión kaypi kachkan. Hinatin, hermanos, qawawachkanchik entero lugarmanta. Warmikuna, qawamuy kayman. Chay warmita qawarichimuy. Muy bien. Pichqa reglata churaykusun, manaraq qallaykuspa. Riqsiwankichikña imayna kasqayta. Número 1, amañam puriwankiñachu. Número 2, amam puñunkichu. Número 3, ñaqaraqcha bañoman riwaq karqa, tukurunñam chay hora. Número 4, apaganki celularnikita. Y número 5, kayllamanña qawamunki. Allinchu, hermanos? Muy bien, levanta la mano hacia arriba. Makita huqari altoman, tiyampachalla, tiyampalla. Rimamuy ñuqawan kuska el arrebatamiento. Fuerte, el arrebatamiento. Gloriosa de la iglesia. Chay kanqa temanchik. A ver, rimarimuychik. Gloriosa de la iglesia. Hinatin uyari. Cualquier momento, kaymanta pusasqa kasun, chinkarichisqa kasun. Mana unaychu kaypi waqasun. Mana unaychu kaypi kasun. Kaypi qanwan ñuqa qawamuy. Kanchik forastero, kanchik pasajero, ave de paso. Wasinchikqa, wasiyqa hanaq pachapim kachkan. Chaymi metanchik, chaymi chay objetivo, chaymi kanqa ñuqanchikpa umanchikpi. Maymanmi apuntachkanchik? Alto cielomanmi apuntachkanchik. Kay pachapi waqasunmi. Qawamuy warmi, sopanta upunqaraqmi warmita qawaymanchu yaw. Qawamuy ya mamá. Ñaqaraqcha mikuwaq kara sopata kuraqraqta. Qawamuy. Hermanos amados, manam unaychu kaypi waqasun. Manam unaychu kaypi kasun. Breve tiempollam kaypi kasun. Señorpa palabranmi nin kaynata. Manaraq hamuchkaptiyqa kanqam principio de dolores. Ñam pasaykunchik pandemia. Mascarillasqa wichqasqa karanchik. Hinatin kana prohibido culto ruwananchik. Chaymantam salvakaramunchik. Hina hawanmanmi hamurqa sequía. Hinatin mana mikuy karqachu. Iskay wata qipata mana para karqachu. Total precio subiramurqa. Kunanñataqmi imakunach hamuchkanpas. Azúcar subiramun, kachi subiramun, arroz subiramun, papanchikqa subinchu, saraqa subinchu, chuñuykiqa subinchu. Hinatin kay campesino pobre runapaq kaynaña miseria, kaynaña waqay. Hinatin kunanmi rimasaq arrebatamiento nisqanmanta. Imaninanmi kay arrebatamiento? Tomar algo a la fuerza. Huk palabrapi cualquier momento chinkachisqa kasun. Pusasqa kasun. Hinatin Pablo rimarichkan Titoman, Corinto llaqtaman willananpaq. Ama waqachunchu, ama triste kachunchu, ama desanimado kachunchu, ama dejakamunchu cultoman hamuytaqa. Cualquier momento pusasqa. pusawasun, apawasun. Y chaymi kanqa esperanza ñuqanchikpaq. Chaymi kanqa umallanchikpi yuyarinanchikpaq. Waqaykamunqa yuyarinki pasakusqanchikta. Nanaykamunqa yuyarinki ripukusqanchikta. Manam unaychu kaypi ñakarisun. Amén. Levanta la mano. Altoman, mana unaychu ñakarisaq, rimamuy. Rimay llapakuñu. Mana unaychu ñakarisun. Pronto apasqa kasun. Pero chaymi kanqa esperanza ñuqanchikpaq. Y kay esperanza chinkarun ñuqanchikpapi. Erati hinalla tomaq, hinalla akuq, hinalla golpenakuq, hinalla maqanakuq, hinalla hacha vidanqa kachkan. Umallan hermanoqa, cuerponqa atuq, cuerponqa lobo. Generación de víbora, machakuaypa miraynin, loro machaco, jergona. Ati chayna vidanchik kachkan. Chayna vidatam cambiananchik. Prontom ripukusun. Manam hacha vidayuqa cieloman yaykusunchu. Manam suwaqa cieloman rinqachu. Manam waqllikuqa cieloman rinqachu. Manam warmin maqaqa cieloman rinqachu. Manam pastorninmanta rimaqa cieloman rinqachu. Manam una vez runamasin qarquq aborreceqa cieloman rinqachu. Manam yernon pasan, willkan, llumchuynin masan wekapaqa cieloman rinqachu. Hinaptin umanchikpi kanqa kay esperanza. Prontom rikusun, prontom chinkakusun, pero chaypaqmi disponible kananchik, alistado kananchik. Mana yachanchikchu horata, mana yachanchikchu punchawta, pronto kaymanta pusasqa kasun. A su nombre, gloria. Pikunata pasakuyta munachkan? Claro, chayllapaq. Pikunataq limpio kayta munan ripukunanpaq? Levanta la mano. Chaymi kanqa umaykipi. Manapas cultoman rirankichu, kunan yachay cultoman riyta. Manataq ayunoman rirankichu, kunan yachay ayunayta. Manachu kunankama dispakuranki, ofrendakuranki, kunan ya yachay puntualmente churakuyta. Haytakuq karanki, maqakuq karanki, kunan ya wanakuy. Cocajachu karanki, kunan ya dejay, pronto rikusun. Paypa glorianmanqa manam ni mancha ni arruga yaykunqachu. Nada que gauchadita, nada, Señor. Manam chay kanqachu pasasqanchik horaqa. Chaypaqmi listo kaypi kachkanchik. A su nombre, gloria. Elatin, imarayku kay chika wataña qawamuy. Manara Cristo kutimunraqchu. Achka ministerio, achka demonio Huancayupi, Ayacuchopi, Limapi kachkan. Manam Cristo kutimunqachu nispanku, nichkanku. Pero ñuqanchikpaqa Cristom hamunqa. Manam unaychu kaypi kasun. Paqarinchu kanqa, minchachu kanqa, pero sí señal kanqa. Imam chay señal karqa? Pueblo Israelta qawankichik. Atacasqa kanqa, harqusqa kanqa, bombardeasqa kanqa, chaymi señal kanqa ñuqa kutimunaypaq. Aleluya. A su nombre, gloria. Pitaq hamuchkan iglesianrayku? Pitaq hamuchkan ñuqanchikrayku? Unaychu kaypi kasun? Unaychu kaypi waqasun? Rimamuy. Unaychu kaypi ñakarisun? Hinaptin imanaypi waqanki? Kutiyta munanki, escapayta munanki, chiriyayta munanki, manam unaychu kaypi kasun. Pronto pusasqa kasun. Así es que chaymi esperanza kanqa ñuqanchikpaq. A su nombre, gloria. Pregunta, imaraykutaq Cristo manaraq hamunraqchu? Porque hamusqan horam puntaykamunqa kaykuna. Kichayki Bibliaykita. Vamos a la Biblia rápidamente. Kichaykusun. Segunda de Pedro. Apurawchallaman kichaykuy. Imakunataqsi hamunqa? Puntachaykamunqa manaraq pay hamuchkaptin. A su nombre, gloria. A su nombre. Segunda de Pedro, kichaykusun. Capítulo 3, verso 3 y 4. Imaninta. Sabiendo primero esto, en los postreros días vendrán burladores, andando según sus propias concupiscencias, y diciendo: ¿dónde está la promesa de su advenimiento? Porque desde el día que los padres durmieron, todas las cosas permanecen así como del principio de la creación. Qhawari kunan ichaqa. Ima hamunqa, levanten la mano, altoman, huqari. Wakinpa ñawinqa tikrakamuchkanña. Levanta la mano, rimamuy, apostasía. Fuerte ima hamunqa. Chayraqmi hamunqa. Ñam chaypa ukunpiña kachkanchik. Chaymi kachkan Dios Madre. Chaymi kachkan israelita. Chaymi kachkan Bibliawan waqtapakuq, soplaq, empujaq, tanqaykuq, pampaman tiendeq, saconwan waqtaq. Eso es apostasía. Hinaptin kanqa tiempo, una vez iglesia costumbriman kananpaq. Kanqa tiempo waqay hamunanpaq. Apostasía, confusión, pantachi, yaykumunqa chupqaman. Uyarini, kunanqa hasta católicopas ruwan qamkuna hina alaban. Tiempo de confusión. Ati hayka winkutaq chayman escapan. Hayka runataq chayman pasan. Ati tiempo de apostasía, tiempo de confusión, yaykuramuwanchik. Ati kan predicador cobra unciónwan 1500 y mana unciónwan 1000 soles. Aposamunki, ni puñuyta munanchu, ni mikuyta munanchu. Munan allin wasita, munan allin mikuyta. Ni congreganchu iglesiaman, mana pastorniyuq, mana ni cartanpas kanchu, ni credencialninpas kanchu. Iskay warmiyuq, kimsa warmiyuq, chayna demonio purimuchkan entero lugarpi. Chaymi tiempo de angustia, tiempo difícil, tiempo de apostasía. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano, tiempo de apostasía, hablen fuerte. Imana hamunqa, puntaykamunqa, apostasía. Chaymi riki kaynaña kaskan confusión. Mana pastorniy gustawanchu, huklawmanña rikusaq. Anaypi qaqcharamun, uraymanña siqaykun. Uraymanta qaqchamun, kasqan hanayman corren. Hanaymanta qaqcharamun, wasiypiña qaparichin obrata condenadoqa. Eso es confusión. Hinaspam takapakunqa. Ñuqapa misionniymi allin. Ñuqapa iglesiaymi allin. Ñuqayku linguata rimaniku. Ñuqayku sanoyachiniku, quchpiniku, aceiteta millpuniku. Tiempo difícil. Achka runam tiklluman siqaykuchkan. Wayta pallanaman richkan. Ayunaq 7 días, 21 días, y diablowan sikunakamun tukuy tuta. Tiempo de apostasía. Uyari, profecía kaqpas, visión qawaqpas, lengua rimaqpas, de acuerdo a la Biblia kayta deben. Mana Bibliamanta asuspa, mana Bibliamanta anchurispa, creen en profeciapi, creen en visionpi, pero kayta deben de acuerdo a la palabra. A su nombre, gloria. 7 saltos, 21 vueltas. Bibliawan disparanakuy. ¿Dónde hemos llegado? Era chaymi tiempo de apostasía, tiempo difícil. Chayamuwachkanchik ñuqanchikman. Sanidadpi kaqkunaqa quinto pachayuq, lengua rimaqkunaqa azul pachayuq. Y Dios taytam qawan solamente faldonniyuqta. Kay humilde mamakutaqa mana qawanchu nispa kamuchkan achka. Entero lugarpi tarimuni tiempo apostasía. A su nombre, gloria. Kaymi chay confusión. Kaymi chay waqay. Kaymi chay puntaykamunqa. Espíritu de anticristo. Cada iglesiapi qatarinqa. Diáconopa contran, pastorninpa contran, obreropa contran, lengua rimaqpa contran, visión qawaqpa contran, hinaspa humillanqa tiempo difícil. Hinaptin kaymi hamunqa puntata. Y chaymanta qawamuy. El amor de muchos enfriará. Kanqañachuqaya kuyakuy siente. Aunmi sikunakuy, peleakuy, insultanakuy, chaymanta hamunqa Iglesiapi golpenakuy, chaymanta pastor pasado, actual pastorpa contranpi sayarinqa, mana allintachu takinqa, hukninkus juzgamunqa. Hinaptin tiempo de apostasía, kunan tiempo kachkan. A su nombre, gloria. A su nombre. Zapato de la unción. Ati zapato umapi waqtan. Pampaman runa seqayku. Unción de la manguera. Hinaptin a presión. Manguerata qapiykuptin, kaynaykuptin runa pampaman seqayku. Hinaptin tiempo difícil. Qamqa ninki Diospam kayqa, manam Diospachu. Tiempo difícil. Ama kuyuychu kay iglesiamanta, ama kuyuychu kay obramanta. Pronto Cristo viene pusawananchikpaq. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano, tiempo de apostasía. Fuerte tiempo de apostasía. Hinaspa rikarimunqa falsos cristos. Primer Cristo kachkan Perúpi, kaykama zaprayuq. ¿Cómo se llama? Ezequiel Jonás. Hinaptin achka runa hermano kachkaspa chayman correchkan. Hinaptin tiempo difícil. Ama gastaychu qullqiykita, acá está la sanidad. Por supuesto, mana ñuqachu apamuni, kikin Cristo apamun sanidadta. Tiempo difícil, a su nombre, gloria. A su nombre. Warmiyuq kachkaspa, kachkanmi achka predicadores, huk warmiwan puriq. Y kachkantaqmi achka ministerio, manaña iglesiaman riq ni congregakuq, carta adultera, chaymi tiempo de apostasía. Imata apamuwasun iglesiaman? Waqayta, nanayta, chiriyayta, hukmanyayta y a la vistalla después de la fiesta sintinkichik iglesia bajasqanta. Si canta bonito, predica bonito, pero ukunqa hinaptin tiempo difícil. Chaymanta cuidakuychik. Bibliaykichikmi kanqa arma. Bibliaykichikmi kanqa diario. Si predicador kaspa, ministerio kaspa, fuera de la Biblia taruwanqa, no lo permitas. Bibliawanmi defendinki este santo evangelio. Amén. Kawsarimuy-ya, taqllakuykuy, Dios mío. Levanta la mano, apostasía. Chay tiyaqta ni, no seas apóstata ni, ábrase. Pero ábrase ya. Hinalla, Bibliawan waqtanakuq condenado. Hinaptin, ¿en dónde estamos? Kunanqa no estoy en contra. Pero awarini promesa, como brujo, como hechicero. Orakunata maskanata profetawan, profetawan. Profeta nin, rakikuy winkuchuñu qusaykimanta rakikurun, profetata kasuspa. Profeta nin, no estoy en contra, pero tarimuni Ayacuchopi, Andahuaylaspi, Braypi, en todo lugar encuentro. Profecía rakichin, profecía casarachin, profecía divide la iglesia, profecía pone nombre. Hinaptin ama chayta ruwaychikchu, cree en la palabra, a su nombre, gloria. Vaso kaspaykiqa, puntual diezmoykiwan, puntual primiciaykiwan, obediente pastornikiwan, chayna kaptiykim Dios usasunki hatunta. Linlinkama simiyuq kanki, haytakuq, maqakuq, sikukuq kanki, hinaptinqa tú mismo te estás destruyendo. A su nombre. Yapachaykuymanraqchu? Amén. Nanachaykunchu? Amén. Gloria a Dios. Chopja, levanta la mano. Gloria a Dios. Ima puntata hamunqa antes del arrebatamiento? Fuerte. Apostasía. ¿Y kachkanñachu? Vamos, kachkanñachu? Otra cosa. Mana prohibikichu. Pero kachkanmi achka urquman siqayku. Ni pastorninta kasunchu, ni pastorninmanta mañakunchu permiso, pero urquman siqachkan. Allinmi kallpaqasa, allinmi cabildopata, está bien, pero pida permiso a tu pastor. Pastorniki yachanqa maypi kasqaykita. Pero kachkanmi runa corren, iglesiapi ayunachpa, urqupiqa ayunamuchkan. Orqopiqa qawachkan visionta, pero iglesianpiqa roncachkan, puñuchkan. Hinaptin maytapas rinki, pida permiso a tu pastor. Chaymi tiempo difícil, iglesiapa vidan tikrakuchkan. A su nombre, gloria. A su nombre, apláudelo al Señor, hermano. Yapachaykamuymanraqchu. Pitaq kutimuchkan ñuqanchikrayku? Pitaq hamuchkan? Paymi nirqa, kichaykuy. San Juan 14:1. Paymi kaynata nirqa. Imanirata Jesús? No se turbe vuestro corazón. Volumen alzan, papá, así me van a matar ustedes. San Juan 14:1. Imaninta, no se turbe vuestro corazón. Creéis en Dios, creed también en mí. En la casa de mi Padre muchas moradas hay. Y si así no fuera, yo los hubiera dicho: voy pues a preparar lugar para vosotros. Y si me fuere y os preparare lugar, vendré otra vez, os tomaré a mí mismo, para donde yo estoy, vosotros también estéis. A su nombre, gloria. A su nombre. Hawamuy. Hawamuy warmi. Jesús kay pachapi kaspam nirqa. Qawarin apostolninkunata. Qawarin waqasqa kaqkunata. Qawarin triste kaqkunata. Hinaspam kay simita nirqa, qawamuy. Hijos míos, ama manchakunkichikchu. Yanqata dudaruwaqchik. Yanqata iskayaruwaqchik. Yanqata kay santo evangeliomanta ayqiruwaqchik, pasakuwaqchik. Ñuqaqa rispayqa chayllam kutimusaq qamkunata apanaypaq. Amén. A su nombre, gloria. Gloria a Dios. Pitaq hamunqa ñuqanchikpaq? Rimamuy, pitaq hamunqa ñuqanchikpaq? Entonces levanta la mano. Paymi hamunqa ñuqapaq. Kuyurichik. Pitaq hamunqa ñuqanchikrayku? Paymi hamunqa. Ahora, paymi nin, lugartam ña allichamusaq qamkunapaq. Porque lugarmi kachkan preparado qamkunapaq. Hinaptin, manam unaychu kaypi kasun. Ejemplo, hamuy papá. Hamuy ya. Ya habladoypi sayanki. Paymi kanqa noviay. Amén. Amén. Pim pay? Fuerteta ya rimamuy. Noviaymi, ejemplo. Noviaymi, Chopqamanta. Amén. Ejemplo llam chayqa. Ñuqam kani novio. Hinaptin, cultura judía, hawamuy. Manaraq iskaynin puñuchkaptinqa kaytam ruwaqku. Kay warmitam durante huk wata maman apaq wasinman. Hinaspam watantin entero bañachiq. Mayna qachañaya kara. Limpiezata ruwaq chakinmanta uma puntankama. Cabrapa lechinwan, imawan bañachiq, chuya yakuwan, umanta, cuerponta, pachanta, hinaspa watantin entero yachachiq, yanukuyta, taksakuyta, wawanta. Amén. Y kay novioñataqsi watantin entero mana puñuqchu, wasinta ruwaq, camata ruwaq, cabituta ruwaq, llankapakamuq, imapaq, novian casarakuykuptin wasinman apananpaq. A su nombre, gloria. Gloria a Dios. ¿Qué significa esto? Novio, Señor Jesucristo. Levanten la mano. Pitaq chay novio? Rimamuy, kuchipas uqnin qanmantaqa. Pitaq chay novio? Pitaq chay novia? Noviaqa ñuqanchikmi kanchik. A su nombre, gloria. Pitaq chay novia? Pero fuerte te arrima, yo soy la novia ni. Qammi kanki novia. Novioqa imata ruwachkan? Puñuchkan, tiyachkan. Según San Juan 14 nin, lugartam allichamusaq, wasitam preparamusaq, tukuykuspaymi kutimusaq, qamkunata pusanaypaq. A su nombre, gloria. A su nombre. Ahora ñuqanchik como novia, imata kaypi ruwasun? Puñusun, peleasun. Imata ruwasun, gracias hijo. Alistakusun, bañakusun, mana ya jabonwanchu, ni liquiawanchu, ni hace patituwanchu, sino base de ayuno, base de oración, limpiakusun vidanchikta, novio hamuntin, bodas de corderoman yaykuykunanchikpaq. A su nombre, gloria. Levanta la mano, limpia cosa a mí. Qhipapi kaq, limpia cosa. Rima yakanaswan, limpia cosa. Chuyancha cosa. Alista cosa. Pipaqtaq limpio kasun. Pipaqmi limpio kasun. Para el novio. Yuyari, 40 años qhipata, 50 años qhipata, qampas noviam karqanki. Wiswi sinqachu altarman yaykuranki? Yana kunkachu altarman yaykuranki? Icha limpiochu yaykuranki? Limpio. Yuraq pachawan, limpio, bañasqa. ¿Se bañan en chupqa o no ustedes? Se baña kuliku. Porque hace poco niwachkaran. No voy a hablar nombre, pero un pastor kay chupqamanta, manam ñuqaykuqa bañakunikuchu, trapullawanmi. Chaynachu kankichik? No creo. Falso. A su nombre. Número 1. Matrimonioman yaykunaykipaq. Karaykim limpio kanqa. Hinaptin cuerpoykipas, chakikipas, mas silluykipas cortasqa kayta deben. Chaynam cieloman ripukunanchikpaq limpio sunqu kananchik, hermanos. A su nombre, gloria. Adiós coca, adiós trago, adiós cigarro, adiós huaylas, adiós ayrampito, adiós viga aguantuy, paya aguantuy, se acabó. Limpio suyana y noviota, ayunastin, cultuman ristin, martes, jueves, sábado, domingo, mana chay punchawllañachu, sino lunes, martes, miércoles, todos los días. Listo suyana y chay novio, cualquier momento hamuchkanña chay novio pusawananchikpaq. A su nombre, gloria. Levanta la mano. Pitaq hamuchkan ñuqanchikrayku. Pitaq hamuchkan ñuqanchikrayku. Atakiykusun. Cualquier momento. Yapaña. Cualquier momento. Pasakulla. Canten. Señor Jesús. Ganaswan ya. Hamuyninwan. Seguro. Adiós mundo. Kanqañachu qaya tiempo chay rimananchikpaq. Porque arrebatamiento ninanqa tomar algo a la fuerza. Kanqañachu qaya tiempo adiós mundo, adiós Chopqa, Santa Rosa, adiós ya no habrá. Él viene a llevarnos a su nombre. A su nombre. Chaypaqmi bañakunanchik. Chaypaqmi listo kananchik. Hinalla haytakuq. Hinalla maqakuq. Punchawninqa qusanta kamin, insultan. Pero tutanqa brazonpiraq puñuchin. ¡Mua! Huchanqa kampus. Esa vida cambia. Hinalla rabiaruspan costalnin talegan. Qipikuspa escapaq mamanman riq. Manam chayna runaqa rinqachu. Él viene por una iglesia santa sin mancha y arruga. Y tú eres la iglesia. Gloria a Dios. Manam pay hamunchu, asambleamanchu hamuchkan, YPJ-manchu hamuchkan, misioneramanchu qaya hamuchkan, iglesianraykum hamuchkan. Negropas, chatupas, altopas, jovenpas, sipaspas, haykam palabran uyariq, paypa hina ruwaqmanmi hamuchkan pusananpaq. A su nombre, gloria. A su nombre. Manam garantiachu. 20 años hermano kasqayki, ni 40 años hermano kasqayki, ni 30 años hermano kasqayki. Hinalla hacha vidayuq, hinalla hacha sunquyuq, hinalla iskay uya kanki, quedankim kay mundopiqa. Paymi hamuchkan iglesia santa, sin mancha ni arruga. Kawsaqkunapaqmi pay hamuchkan. A su nombre, gloria. Natin bañakuy, alistakuy, base de ayuno, base de oración. Imanaypi puñunki iglesiapi, hacha vidayuq kasqaykirayku. Linlinkama simiyuq kasqaykirayku. Qusan maqaq kasqaykirayku. Wawan qarqu kasqaykirayku. Llumchuymanta masamanta rimasqaykirayku. Él viene por su iglesia. Pronto nos iremos. A su nombre, gloria. ¿Cuántos quieren irse al cielo? Levanten la mano. Pero wanakuypaqa nimunankichu. Hinalla vidayki. Hinalla solischa. Hinalla santiaguero. Alabanzawanraq llamaykitapas alpacaykitapas qamqa Santiagota ruwan condenado. Cambia esa vida. Te conozco quién eres. Mana mancharisaqchu achunqa kaptikipas. Amén. Gloria a Dios. A su nombre. Yapachaykuymanraqchu. Amén. Espérate, pitan nirqa kutimusaqmi nispa. Señor Jesús. Pitan nirqa. Señor Jesús. Pero sí, niykuwanchik dos cosas. No turbéis. Espérate, quichuapi. Ama iskayankichu. Ama manchankichu. Amataqmi hukmanyankichikchu. Kay chika wata. Icha desánimo hamurusunki. Icha waqay hamurusunki. Necesario kaykuna pasananchik kanqa. Hinaptin amam dudankichu. Amam iskayankichu. Apanqa wasikita qawamuy. Apanqa chakraykita. Apanqa tukuy imaykita. Pero qampaqa algo mejormi hanaq pachapi suyawachkanchik. Calles de oro, mares de cristal. Amén. Kaypiqa pachaykipa siete colores, siete olores. Hanaq pachapiqa ya no habrá siete colores. Ropa blanca. Ñawiykipas pinqarikunqaraqmi. Chay pachaman churakuptiki, chaymanmi apuntachkanchik, hermanos. A su nombre, gloria. Pikunata ripukuyta munachkan hanaq pachaman. Amén. Fuerte rimari. Pikunam rikukuyta ña munachkan hanaq pachaman. Amén. Pero imata ruwasun? Imata ruwasun? Lavamiento. Limpiakusun. Eratin base de ayuno, base de oración. Eratin kunan yachay, perdonayta. Kunan yachay, abrazayta. Puntualmente cultoykiman rinki. Hinaspa palabra hora, alabanza hora, preparakunki. Pronto Cristo viene. Yuyariwanki llaqta. No pasará esta generación. Casi 87 años creo tiene Israel. Y sin mañana una causa. Falta poco, Cristo viene. Yanqataq quedawaq. Yanqataq ñuqa quedayman. Yanqataq obrero quedanman. Mana chay kananpaqmi preparakunanchik, pasakunanchikpaq. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano. Ripukusaqmi ni. Ripukusaqmi. Maymi wasinchik. Chaychu chakramanta peleachkanki. Hanaq pacha. Ah, viciopi kachkanki. Rumi kuyuchiq, rumi apaq, allpa chuqaq, wañuptinpas allpata hapiykuspa cajonninman winaq, apay allpaykita condenado nichkaq hinaraq. Esa vida cambia. Nuestra casa está arriba, a su nombre. Mana payllachu nirqa, angelkunapaq nirqataqmi. Abren su Biblia, ¿dónde dice eso? Vamos a la Biblia. Kichaykusun, Hechos 1.11. Mana kayta tukusaqchu ni rimayta. Hechos 1.11. A su nombre, gloria. Imanitaq Hechos 1.11. Nin kaynata, los cuales también le dijeron: varones galileos, ¿por qué estáis mirando al cielo? Este mismo Jesús que ha sido tomado de vosotros al cielo, así vendrá como lo habéis visto. A su nombre, gloria. Vengan, jóvenes, corran. Iskaynikichik hamuychik. Hamuy. Chay warmita rikcharichik. Wañuptinqa de una vez ya pamparamusun. ¿Dónde está el cementerio en Santa Rosa? Ay, hanay yaku kachkan. Suwalla punchaw pachaqa puñun. O panadero kaspan tukuy tuta tantata ruwaspan riki pobrella. Pisipaq chay mamakuta rikcharichik, mamá. Hermana. Qawarichimuy. Manam puñunichu ninqaraqmi seguramente. A su nombre. Qawamuy. Entendiwanaykipaq. Hayka punchawtaq Jesús wañukusqanmanta kay pachapi karqa apostolninkunawan? Levanta la mano hacia arriba. 40 días. Levanta la mano arriba. 40 días, rimam. Nipamuy. Hayka punchaw kasqa. Hinaptinmi pay manam apurawmanchu pasakurqa. Astawanmi despacio huqarikuykurqa. Hinaptinmi kay iskaynin qawarinchik altota ya. Makitapas altota hinata. Los dos manos. Miren arriba, arriba, arriba. Altotas qawasqaku. Cuando Jesús qawamuy despacio huqarikuykuspan altomanña, más altomanña, huk metroña, 10 metroña, altoman richkaptinsi paykuna llakisqa qawasqaku. Hinaptinsi iskay ángel hamuspan nin kay palabrata. Uyari, varones galileos, imata qawankichik altota? Imaynam pay rikuchkan, chaynapunim pay kutimunqa iglesianta huqarinanpaq. A su nombre, gloria. A su nombre. Ima nisqam? Fuertita. Ima nisqam? Galileos, imata. Imaynam ripukuchkan? Chayna. Rimamuyan. Gloria a Dios. Chaynapunim Kutimunqa. kutimunqa. Imapaq? Iglesian pusananpaq. Pitaq hamunqa pusawananchikpaq? A su nombre, gloria. Gracias, hijos. Hinaptin, angelpas rimarirqa, Cristopas rimarirqa, kutimusaqmi pusanaypaq. A su nombre, gloria. Gloria a Sayarimuy, Dios. papá. Ejemplo, kay runam huk warmita riqsikurun pampasmanta. Ejemplo, awamuya. Joven vidanmanmi kutiramun. Paymi kachkan 18 años. Hayka watayuqmi kachkan? Jovencito, guapo, chopqa, fuerte kachkan. Hinaptinmi paqarin punchaw warmita riqsikaramun pampasmanta. Hinaspam qawan semanata casarakunqa chay warminwan. Amén. Amén niya yanqallapa. Amén. Ahora sí. Ahora, hawamuy. Hinaptinmi noticia chayaramun. ¿Sabes qué, hermano Bartolomé? Ejemplo, imaya sutinpas. Hermano, tawa runam warmikita violanqa. Sipinqaku. Niptinmi, kay runa kaynachata ninqa. Haykapitaq chayta ruwanqaku? Faltando un día violanqaku, maqanqaku, sipinqaku. Kay runa dejanmanchu warmin chayta ruwananta, icha ayqichinqachu? Fuerte. Chaytam Cristo ruwanqa iglesianwan. Iglesiaqa manañam 21 juicios qawanqañachu. Aunmi iglesiaqa pusasqa kanqa, chinkachisqa kanqa, pero chaypaqmi qanwan ñuqa preparakunanchik. ¿Están entendiendo, hermanos? Pasaway. ¿Están entendiendo? Levanta la mano hacia arriba. Uyurichi. Iglesiaqa. Rimamuya, iglesiaqa. Pusasqam kanqa. Chinkachisqam kanqa. Porque paymi nirqa. Y angelkunapas nirqataqmi. A su nombre, gloria. Pero imataq atajamuchkan? Anticristo. Kaypiñachu kachkanman icha manachu? Pitaq chay anticristo? A ver, qawarimuy. Manam Bibliaqa anticristo kaypi ninchu. Espíritu de anticristo michaqa kanqa iglesia ukupi. Pero manaraqmi kay anticristo yachanchikraqchu pi kasqanta. Pero pitaq atajachkan kay anticristo de una vez hamunanpaq? Iglesiam atajachkan. A su nombre, gloria. A su nombre. Cuando iglesia pusasqa kanqa, apasqa kanqa, chinkachisqa kanqa, inmediatamente anticristo rikariykamunqa. Pero ñuqanchikraqmi puntata apasqa kasun. Abra su Biblia. Maypitaq chay nin? Kichay Bibliaykita purawchallaman. Biblia, Biblia, papacito. Segunda de Tesalonicenses, vamos. Imanaypis kay temata rimachkanipas. Kaymi último kay predicasqay. Manañam kay temamanta masta rimasaqñachu. Chaymi uyarinki. Linliyuq kaq uyari nin Biblia. Capítulo 2, verso 7. Porque ya está en acción el ministerio de la iniquidad. Solo hay quien al presente lo detiene, hasta que él a su vez se ha quitado de en medio. Entonces se manifestará aquel inicuo, a quien el Señor matará con el espíritu de su boca y destruirá con el resplandor de su venida. A su nombre. Hamuychik iskay joven yapachaykamusun. Corren, corren. Hawamuy warmi. Pitaq atajachkan anticristo hamunanta? La iglesia. Levanten la mano. La iglesia ni. Fuerte la iglesia. Kaymi chay anticristo rimamuy. Hablen, manam kaykuna rimanchu. Levanta la mano. Rimarichik ya. ¿Quién tiene tres puntas? No agarro, pero levanta la mano. Huqari vaquita altuma. Hablen conmigo. Anticristo. Anticristo. Pimpay. La iglesia. Pimpay. Hamuy iglesia. Yapachaykamusun. Ganaswan yarimay. Imam la iglesia. Payqa manaraq kay anticristo hamunanpaq. Pitaq chay atajamuchkan? La iglesia. Kay iglesiam. Kay iglesiam kuña hina kachkan. Orakusqanchikwan, ayunasqanchikwan, payta maskasqanchikwanmi almakunapaq orakuchkanchik, pero kay iglesia pusasqa kanqa, huqarisqa kanqa, hinaptinmi kay yaykuykamunqa. Ejemplo. A ver, atajamunki ya. Atajamunki. Hamuy anticristo, hamuy, hamuy. Hamuy anticristo. Hinaptin iglesia atajamuchkan. Anticristo hamunqa. Ven, ven anticristo, hamuy, hamuy. Ante iglesia atajamuchkan. Pero kay iglesia pusasqa kanqa, chinkachisqa kanqa, hinaptinmi ichaqa anticristo yaykuykamunqa. ¿Han entendido ahora sí? Amén. Gracias, papá. La mano me pica, hermano. A su nombre. Hinaptin necesariochu iglesia chinkachisqa kayta deben icha manachu. Sí, hermano. Cualquier momento, iglesia pusasqa kanqa, apasqa kanqa. Hinaptinmi kayman hamunqa 7 años. Tribulación y gran tribulación. Chaypi muchiykamunqa 21 juicios kay pachaman. Qasam yaykunqa 7 metro ukuman. Yarqaymi kanqa, runa mikunakunqa. Pero iglesiaqa chaypiqa ñam cielopiña kachkamusun. A su nombre, gloria. A su nombre. Pikunata ripukuyta munan. Pikunata pasakuyta munan. Espíritu Santopa pasakunqam. Porque payllawanmi ñuqanchik kawsarinchik, atinchik. Pero iglesia pasakunqa, Espíritu Santo pasakunqa, ay pobre aquello quedaqkunapaq. Kanaraqmi salvación quedaqkunapaq. Pero triste, makin qurusqa, kunkan qurusqa, cuerpon qurusqa. Si chaypi negarunqa, hinaptinqa ya fue. A su nombre, gloria. Pasawaychik anticristo. Levanta la mano, paymi hamuchkan. Fuertita ya. Levanta la mano hacia arriba. Rimamuy, paymi hamuchkan. Qipapi kaq, paymi hamuchkan. Iglesia rayku. Imayna iglesia pasakunqa? Preparado y limpio. Imawan bañakusun? Rimamuy. Imawan pasakusun? Ayuno y oración. Pim nisqa kutimusaqmi nispa? Chaymanta pim rimarisqa? Angelkuna. Ahora, hawamuy. Pim atajachkan? Anticristo mana hamunanpaq. Cuando iglesia pusasqa kanqa, pim hamunqa? Entonces, manañam unayñachu kaypi kasun. Ñam anticristo aceleracionta saruykuchkanña. Chaymi kaynaña Papa León 14. Chay suti León 14 imaninanta algo peligroso. Api mamá. Hinaptinqa yuyariwanki huk wata o iskay wata o kimsa watam allin karusun. Yaykuramunqa persecución. Cuando iglesia pusasqa kanqa hinaptinqa imaraq pasakunqa kay pachapi. Preparakusun pasakunanchikpaqña ñuqanchikqa. A su nombre gloria. Gloria. A su nombre. Ahora, maykamataq pay hamunqa. Chupqakama? ¿Ah? Maykamataq pay hamunqa. Kichayki Bibliaykita. Maypitaq chaynin? Vamos a la Biblia. A su nombre gloria. Primera de Tesalonicenses. Imaninta 4:16. Porque el Señor mismo, con voz de mando, ¿qué más dice? Con voz de arcángel. Con voz de arcángel, con trompeta de Dios, descenderá del cielo y los muertos en Cristo resucitarán primero. Kawsarimunqa. Pi kawsarimunqa puntata? Sinka, chay borracho, ah, chay warapo. Pero pipi wañuqkuna, Cristopi wañuqkuna kawsarimunqa. Imatataq kay mamitakuna puriwan lluqsiwan iskayninraq. Imanasunma, hukpas yapaykamunqaraq. Siéntate, hijita, siéntate, mamachita linda. A su nombre. Maykamata Cristo hamunqa. Puyukama, chaypa sutinmi atmósfera nisqan. Hinaptinmi kimsa qapariwan, voz de mando, voz de arcángel y voz de trompeta. Qapariptin puntata mana ñuqanchikraqchu ripusun, sino Cristopi wañuqkuna. Imayna chay hasta el último iñirqaku, mana iñiyninkuta chinkachirqakuchu, waqay hamurqa, nanay hamurqa, paykunam chay vozta uyarispanku kawsarimunqa cuerpo glorificado. A su nombre gloria. A su nombre. Aunque ña uman Huancayupi kachkan, huknin brazon chupqapi, huknin piernan pampaspi, laqanakunqam, porque cielomanqa manam incompletochu yaykunqa, completo yaykusunqa. A su nombre gloria. A ver, takiykusun, levanta la mano, tiempo ya, pero cara a cara. Taki, yaw, taki, may bastón. En el reino celestial y en con cantaré alabanzas. Al Señor. ¡Fuerte! Y en coro cantaré alabanzas al Señor. Chaytaqa wañukuyapim takinki, qam condenadoqa. Chayta taki porque pronto nos veremos. Amén. Hinaptin muchas veces ñuqanchik waqanchik, amaya amaya dejawaychu, hatari kawsari nispa. Oiga, si Cristopi wañurqa, puñuyllam puñuykuchkan. Vosta uyariptinmi kawsarimunqa. A su nombre gloria. Gloria a Dios. Uchpamantas tiyarimunqa. Kañasqamanta kawsarimunqa. Mantaruchu aparqa, kawsarimunqa cuerpo glorificado. Payañachu wañurqa, sipuchañachu wañurqa, kawsarimunqa cuerpo glorificado. A su nombre gloria. Gloria a Dios. Imaninan, chay cuerpo glorificado hawamuy. Mozo cuerpo. Mana ya alayuqchu pawasun, sino cuerpo lindo como de bebé. Según libro de Job, como 18 años, jovencito, si lo mangarisun, a su nombre gloria. Kunanmi ichaqa Chukchaykipas kachkan yuraq paqopa hinaña. Pero cieloman chayaspaqa será cabello negro. A su nombre, gloria. Kiruykipas tukurunña. Pero cieloman rispaqa diente completo yaykusun. A su nombre, gloria. A su nombre. Pikuna kawsarimunqa puntata. Fuerte. Pero kaypim kachkan iskay kawsari. Yachayta munankichu? A ver, kichaykusun chaypaq. Qam sinkamanta huelgata ruwaruwankiman. Kichaykusun San Juan capítulo 5 verso 28. Imanintaq? Kaypim kachkan iskay kawsari. Si munanki kay librota kachkan asllapaq icha rantiykuwankiman. 5:28. Imanin? Icha kichwapichu liykamuymanpas. Pero amama puñunkichu, qampa ñawiki tikrakamuchkanñamá. Manchakuniñam qawariytapas. San Juan capítulo 5. Si mana kayta rimaspa imamantam predicasayki chopqa. Kaymantam kunan tiempo predicananchik. 5:28. Nin kaynata. Kay nisqaymantaqa amayá admirakuychikchu. Huk punchawmi Diospa churinqa qayasqanta uyarispankum llapallan wañuqkuna kawsarimunqa. Allin ruwaqkunaqa wiñay kawsaqpaqmi kawsarimunqaku. Mana allin ruwaqkunañataqmi kawsarimunqa castigasqa kananpaq. A su nombre, gloria. A su nombre. Pi puntata kawsarimunqa ninmi? Cristo. Préstame bastón, papá, manam kaykuna qaw. Pi puntata kawsarimunqa chopqa? Cristopi. Pero kaypim kachkan iskay kawsarimuq. Imataq pasanqa chay sinkawan? Imam pasanqa chay mana Cristota chaskikuspa wañuqwanqa? Imataq pasanqa? Kawsarimunqa, pero ante el trono blanco. Imapaqtaq chay kawsarimunqa? Juicio, condenación, chaskiykunallapaqñam kawsarimunqa. Pero puntataqa kawsarimunqa Cristopi wañuqkuna hanaq pachaman pasananchikpaq. A su nombre, gloria. A su nombre. Hinaptin, así es que puñuyllam puñuykuchkan. Ama waqaychu yanqaqa. Hamuy, papá. Hamuy apurawman. Qampas hamuyá. Qampas hamuyá, hermano. Hapiykuy. Kaspillanmi kaykuna funcionan, oye. Formakamuychik kaychapi. Latiganaypaq hina. Huk taytam, hawamuy. Kaynata nirqa churinkunata. Kaymi chay orqo qayaq, ejemplo. Kaymi chay borracho, ejemplo. Kayataqmi fiel hermano. Amén. Chaysi taytan nin kaynata. Wañunan hora nin kay orqo qayaqta. Hijo, hasta nunca nin chay palabrata. Kay sinkatas nin kaynata. Hasta nunca. Pero kaytas ichaqa niykun hasta luego. Imarayku chaynata nirqa? Hinaptin kay iskansi iskaynin reclaman, qawamuy. Imanaypi ñuqaykuta niykuwankiku? Hasta nunca. Y paytaqa ninki hasta luego. Chaysi kay papá rimarin kaynata. Uyari. Hermano kaspa, kawsaspa, haykatataq nirqaykichik, iñikuychik, kutirimuychik, bautizakuychik, cultoman haku, mana qamkuna kasuwarqankichikchu. Qamkunapa destinoykichikqa condenacionmi kachkan. Pero kay churiywanqa tupasaqmi hanaq pachapi. Porque cuerpoyqa puñu. wañuykunqa, huk punchawmi kawsarimunqa kay cuerpo. A su nombre, gloria. Gracias, hijos. A su nombre. Hinaptin, chumqamanta, wañukuna huk mamita, o taytaquito, o joven, o hermano, Cristopi allin, hinaptinqa, chayqa kawsarimunqam. Pero si ñuqanchikqa allin yakanchik pampananchikpaq, una vez manaña sientiqta, manaña boceakuqta pamparamunchik, rimarachinchik, bautizaramunchik, manam chay winkuqa kawsarimunqachu. Palabra dice, siminwan pipas huchanta aqtuspan chaskikuwanqa Señorninta hina, chaymi ichaqa kawsarimunqa. Rabiaypas, winkuypas, estirakuypas, no lo sé. Así dice la Biblia. Amén. A su nombre. Pita kawsarimunqa? Pastorninmanta rimaq kawsarimunqachu? Ah, Iglesiapi puñuq kawsarimunqachu? Así es que mamá. Hina puñuchkay. Winku zapateyuqmi infiernoman seqaykunki. Muyu muyurispam ripuch nistinraq. Hina puñuchkay condenado. A su nombre. Cristopi iñiqkuna kawsarimunqa. Chaypaqmi alistakunanchik. Chaypaqmi ñuqapas predicachkani. Aunque wiqawllaypas, wiksachallaypas, una vez kaptinpas, sigo predicando el mensaje. Entonces, ama pisipaychu. Pronto nos iremos. A su nombre, gloria. A su nombre. Maytaq wasinchik. Maytaq wasinchik. Hanaq pachapim wasi. Chaymi ñuqapa. Chaymi ñuqapa. Fuerte. Chaymi ñuqapa. Chaymi ñuqapa ya. Oralla chayamuptin. Punchawlla chayamuptin. Chaymanmi ripukusa. Chaymanmi pasa. Chaymanmi ripu. Kusun. Chaymanmi pasaku. Pronto nos iremos. Pronto. Amén. Ya no llorarás. Kunanqa qam rinki. Manam alma y cuerpochu wañusaq. Ñuqaqa hawamusaqmi falso. Hay dos caminos. Si salvo kanki, guardasqa kanki. Y manachu salvo kanki, infiernoman seqaykunki. Tormentoman rinki. Así es que haykam Cristopi wañukuqkuna kawsariykamunqa chay voz uyariykuspa. A su nombre, gloria. A su nombre, a su nombre, a su nombre, a su nombre. Si volcadorapichu wañukurqa, hermanos, negastin hina huchampi chayqa manam kawsarimunqachu. Si mana casarakuspa wañukun, pero fiel hermano karqa, manam chaypas kawsarimunqachu. Porque la Biblia dice, el que creyere, fuere bautizado, será. Así es que, papacito, no es fácil entrar al cielo. Así es que, huk runacha niwara kaynata hawamuy, pastor. Casarakuyta munani, pero manam kay qusay dejawanchu. Paymi munan nunca mana casarakuyta. Huk semanamanta wañukun kay warmi. Maypiraq chay warmi kachkan. Fornicación es pecado, papá. Hinaptin Cristopi wañuqkuna kawsariykamunqa. A su nombre. Pero imaynataq uyarisun chay vosta. Amén. ¿Sabes imayna uyarisun? Abra su Biblia, vamos. Si wañuyta munanki, chaynam qam kawsarimunki. San Juan 10:3. ¿Qué dice? Punku cuidaqpas kichanmi yaykunanpaq. Chaynataqmi ovejakunapas uyarinqa siminta qayaptin. Chayñam qarqun corralninmanta. A su nombre, gloria. A su nombre. Qawamuy, papá. Ya termino ya. Horam hayparamunchikña. San Juan 10:3. No pues hijo, imaynama warmiyuq kachkaspa hukwan eso es imposible. Amaña maymañas hermano pasarachinkipas. Ya. Pantarachimuwan ancianota qawaymanchu. Pero ya se sabe pues hermano, warmiyuq kachkaspa huk warmimanta prestakuypi purispan. Hermano kaspa kawsarimunqachu? No pues hermano. Ya kunkanpi waskayuqllam infiernoman siqaykunqa. Quizás por misericordia. Quizás. Así es que warmi wañuptin chayraq librakunqa chay condenadoqa. A su nombre. Pitaq oveja. Ñuqanchik. Levanten la mano, soy la oveja, nichik. Hinaptin nombre nuevo tenemos. Amén. Kaypim sutiki Pancracio.